et autistliku inimesena ma ütleksin, ma olen endast väga väljas, sest et kokkulepped on vett pidama läinud või vett vedama läinud kange naisena, nagu mulle sissejuhatuseks öeldi, ütlen ma, et saame kõigega hakkama ja üritame aega kokku hoida. Mul on hea meel, et see võimalus tekkis ja oleks tahtnud, võib-olla poleks selles kohas, kus ma olin määratud, rääkinudki nii, nagu ma praegu räägiksin, sest poistest ja tüdrukutest tuleb ka pisut minu juttu, sest et enamasti erivajadustega lapsed on siis poisid. Ja sellel on kindlasti mingisugune põhjus. Aga mis te arvate, kes need joonistused on teinud, kas poisslaps või tüdruklaps? Pedagogid, kindlasti, kes on siin pedagogid või õpetajad? Näidake korraks käega märku. Oo, väga armas, aitäh. Nii, testime teie ära tundmisvõimet. Kas sel need... Väga tubli, jah. See on tüdruk, see on esimese klassi tüdruk. Seda ei ole veel õpetatud, ta sellisena meie kooli tuligi. Need joonistused on nõnda väikesed ja ka kääridega välja lõigatud paperilt igavuses tunnis. Tema on Asperger sündroomiga laps, ehk autismiga tüdruk. Ja kui nüüd rääkida loovusest ja kunstist, siis need lapsed on küllalt oma kunstiandega siia ilma tulnud ja nende õpetamine ongi üks väga huvitav ja loov tegevus. Nii et nende slaidide peal on väikesed kingitused meie Karmenilt ja tema neid siis ajaviiteks teeb ja toimetab. Ma küll ei tea, mis tegelikult üldse on loovus ja mis asi on kasvatus, sest küllab nendel on mingid mõisted, mida te olete kõik juba läbi rääkinud või ise endale selgeks teinud, sest et minu meelest inimese elu on üks loovus, et Jumal on meid loonud sellistena parajasti, nagu tal materjali on olnud. Ja see, mis meie sellega edasi teeme, on ilmselt meie looming. Nii nagu eile Vahur Kersnaga ütles, et igal normaalsel inimesel peaks olema tahe kirjutada ise endast raamat ja ma usun, et kellel on nüüd igav, võib juba alustada või kui ei ole juba valmis see raamat. Kasvatus on nõnda moodi, et kasvatame, mis me kasvatame, aga tuleb välja ikka ühte moodi. Vähemalt minu enda kogemus kipub niimoodi olema, sest et miks ma üldse julgesin siia ette tulla on nõnda moodi, et igal laupäeval ma alustan beebikooliga ja seda juba 13 aastat järjest. Mina isiklikult näen küll, et ka juba 2- ja 3-kuused poisid ja tüdrukud on erinevad. Võib-olla ma tahan näha, ma ei oska ka öelda, aga nad on erinevad. Ja see, mis on 13 aastaga beebidega juhtunud, on ka üks väga suur põnev muutus, aga ma kahjuks ei ole teaduslikku uuringut selle kohta teinud. Et ma olen lihtsalt vaadanud ja jälginud, nii et mina siis nagu õpin beebide pealt. Minu meelest on nad kõik väga suure andega siia ilma tulnud. Ja beebikooli erinevat vanuste tunnis ei kuule ma kunagi, et ei oska või ei saa. Mida ma kuulen ema loomulikult ei oska ja ei saa? Sest minu rühma ja tunnid on koos alati vanematega, sest no mina olen ju ainult nagu teenuse osutaja ja hetke koos olija ja imetleja neid ülejäänud töö peab ikka vanem ära tegema. Aga vanemad küll juba ei oska enam ei laulda, tantsidega joonistada ja kuidas meie endiga on, kui me kooli läheme, siis juba ammugi hindamisel kaob ära meie loovus ja siis me jõuame kõik teraapiasse, ma pisut olen tegelenud muusikaterapiaga, nüüd õpin mänguterapeudiks, siis me nagu teraapiliste vahenditega hakkame jälle kunstnike üles otsima meis endis. Eks see lõpetel on ühed relvad ühtepidi indena ja teistpidi võimalusena selle materjali juures olla, aga mulle tundubki, et see kasvatus on nõnda moodi, nagu ma ise kasvan, nii kasvab ka minu laps või minu õpilane minu kõrval. Kui ma beebikooli tundidega ühele poole saan, siis ma saatun veel põnevamasse kohta ja see on üks suletud osakond noortele narkomaanidele Jõhvis, kui te olete kuulnud. Ja see töö on veel huvitavam, et kui beebikoolis mulle tundub ja enne oli siin ka jutuks sellest, et beebid elavad või vähemalt vanemad arvavad, et lapsed elavad ainult tulevikus. Me muudku arendame neid ja veame mööda ringe ja otsime seda iga lapse andekust, siis võt narkomaanide puhul mulle tundub, et nemad elavad pigem minevikus või ainsas hetkes, sest tuleviku neil nagu ei ole. Ja ausõna ütlen, et nende aegade jooksul, mida ma olen üritanud nendega kokkusaamisel toimetada, ma usun küll, et paljud neist ei tule välja sellest seisundist. Ja miks? Sellepärast, et nende ümbrus, nende kodud, nende keskkonnad ei muutu. Me võime seal suletud osakonnas küll otsida üles selle nende loovuse ja hakata mingid uusi mõtteid ja algeid või siis eneseinanguga tööd teha, aga kõik need kodud ja kõik need koolid, kuhu nad tagasi lähevad, on just nagu arengus seisnud. Ja õhtul ma jätkan lastekodus ja võt lastekodulaps on veel toredam laps, sest et
Tema ei tea üldse, kas ta on minevikus, ehk siis mineviku taak takistab tal edasi minna ja tulevikus ta ei julge veel alati unistada. Ma ei tea, kus aja hetkes tema seisab. Aga selline väga igapäevane lastega tegelemine ja selles koolis koordineerimine annab mulle julguse öelda, et ma ei tea, kas teooriad mind aitavad või pigem peaks neid teooriaid praktikute suust vormima ja kirja tegema. Et kõik need, kes tegelikult igapäevaselt koolid töötavad, ongi ju tegelikult loovad õpetajad. Masingu koolist nii palju, et seal õpivadki hariduslik erivajadustega lapsed selles mõttes, nad kindlasti õpivad ka teie tavakoolides erinevates klassides, kellel ei ole vaimu puuet. Ehk siis mulle tundub, et me kõik oleme erinevate vajadustega. Eks ju nii? Et kellel on vaja vahepeal liikuda, kes teeb näputööd tagareas, kes kirjutab kõik ülesse, see on ka õppimise stiil, eks ole? Ja ma julgan küll väita, et meil on enamasti ongi poiste ja tüdrukute klassid, sest poisse on meil 4/5 rohkem, nendega ongi rohkem jamasid ja ainult sellepärast on neil rohkem jamas, et poiss julgeb välja öelda. Tema ei viitsi kuulata ja noogutada ja konspekti teha. Võib-olla see on julm üldistus. Tüdrukud on kohusetundlikumad, vähemalt selle kogemuse põhjal, mis mina näen, alates beebikoolist julgen ma öelda. Ja need tüdrukud, kes nüüd kaagverre on sattunud ja kellega ma olen tööd teinud, ka nende tüdrukuks olemine on kuskil väga segasel foonil, et see sugude lugu on üks suur erivajadus küll. Ja veel võib-olla meie koolist nii palju, et meie kooli sattuvad Asperger-sündroomiga lapsed ja noored, siis on need üpikud supikud käitumishäiretega, ehk siis tundeelu ja käitumishäiretega lapsed, kes on nii ebamugavad tavakoolis või tõesti vajavad hoopis teistsugust olemist ja siis me üritamegi hirmus loovalt nendega hakkama saada. Mis puudutab õppikeskkonda, sest neile ei sobi kõik ruumid. Homme hommikul ma 7:30 lähengi juba võitlema osakonnaga, kes haridusosakonnaga muidugi nagu aru saite, kes loeb neid valgus, mis need on need? Juu, ja lukse, meetreid ja õhku, et tervisekaitse nõuetele oleks klass vastav. Aga teatavasti erivajadusega lapsed, näiteks kui ma oleks autistlik inimene, ma küll ei seisaksin selles valguses praegu, sel hetkel üldse mitte. Et võt nende õpikeskkonda polegi veel keegi kirjaldanud. Ja võib-olla sellepärast, et nendele on ka loetud tavakoolis need luksid ja muksid ja pingid, ei sobigi neil seal õppida. Sest nad võib-olla õpivad paremini hoopis seal loksuval merel. Või nagu poist peaks liikudes õppima. Hüperaktiivne laps õpib minu mõelest tohutult hästi, kui ta liigub. Jookseks ainult õpetaga nii kiiresti temaga kaasa. Aga see on, selle koha pealt tahan küll öelda, et kui üldjuhul erivajadustega laste arv oodatult peaks vähenema, siis tegelikult ta kasvab. Ja miks meie koolis on laste arv kasvanud, on see, et mitte, et meile ei oleks sellist parameetrit, et meie kooli saab see, kui ta on selline, vaid me kogu aeg jookseme oma lastele järgi, et areneda nendega koos ja neid vahendeid luua. Minu meelest kõige ebanormaalsemad koolid on need Treffnerid ja kõik need koolid, kus on latt väga selgelt raamistatud. Kui sa oled selles latis, siis sa oled seal, eks ju? Ja kui sa ei ole, siis sa kukud välja. Et tava või erikool ongi minu meelest kõige tavalisem kool, sest seal võivad olla igasugused. Ja olengi segaduses, et mis asi see erivajadusega laps on. Olen küll kuulunud ka erinevates töögruppidesse, mis teeb seda uut seadust ja uus PGS annab ilusad paragrafid erivajadusega lapseks ja üritab teda kirjeldada. Aga mulle tundub küll, et erivajadusega lapsed on loomulikult ka poisid ja tüdrukud, nagu täna on nendest väga palju juttu olnud ja nende õpimeetodid on väga kindlasti väga erinevad. Ja siin on siis mõte ka see, et ma ei tea, kui palju te usute nendesse indigo ja tähelastesse, mõni pedagoog ütleb, et puha kasvatamata lapsed. Küllab neil on midagi meile jagada ja meil neilt kindlasti õppida, sest iga õpetaja õpibki lapselt ja see ongi õpetaja loovuse alus. Aga tähelastest nii palju, et 2 aastat tagasi tuli minu kooli ka üks tähelaps. Kas teile olete kokku puutunud tähelastega? No igal juhul minul oli see õnn. Ja kuna meie kooli tuleb läbi nõustamiskomissioni lapsed, siis ilmselgelt peab olema neil ka mingisugune arstlik määratlus ja me eeldame, et ikkagi mingi diagnoos ka on. Ja on ka muidugi, kuigi meil on kõigil diagnoos. Olete nõus, et meil kõigil on teatud diagnoosid. Aga me ei räägi neist. Me oleme suureks saanud, me oleme väärikad, me oleme tõsised. Me ei lase välja paistama diagnoosidel. Aga lastena ei lähe nii hästi, see lihtsalt hakkab silma. Ja selle tähelapsega oli ka nõndamoodi, et kui ma juba kuulsin, milline tüdruk meile tuleb, siis ma juba mõtlesin, millisesse klassi ta sobiks. Sest et küll seadus nõuab, et klassid luuakse suunamiskirja ja diagnooside alusel, me oleme üritanud klasse lüüa sobivuse alusel. Kes kellega sobib? Olete tähele pannud, et mõni klassis mõnega ei sobi lihtsalt. Lihtsalt keemia ei sobi, et kuidas saaks ümber korraldada.
Aga selle tüdruku puhul oli ka siis, et augusti lõpus, praegu ongi väga kibedad päevad meie kooligi, tuli imeilus ema ukse peale oma imeiluse tüttraga. Ma ei ole tõesti nii ilusat inimest näinud, täiesti naine. Tal kõik oli nii tohutult pikendatud ja ripsmed olid pikendatud ja briljante täis ja kõik küüned olid keelitatud ja seljas oli kutsimutsid ja kõik midagi ma olen lugenud, mis brändid ja kõik on. Ja tüdruk oli täpselt samasugune. Nii armas oli vaadata, kui palju hoolitsusi see pere oli endale lubanud kõik võimalikes paades. Ja mõtlesin, et jumal, kui mõni metsas käik oleks ka jalge alla jäänud, aga kus sa saad, eks ole? Ja siis ütleb ema, et kas te teate, kelle ma teile tõin? Mina olen õnnelik iga lapse üle, sest ma tõesti armastan. Ma armastan teid ka, et te ikka siin tugeva pingi ja mehise stoilise asendi juures olete. Küsin, et ei tea. Ta ütleb, ma tõin teile tähelapse. Kui põnev, ma jõuan kohe tiivani peal istuma. Selle ajaga, kui mina olen jõudnud istuma, on tüdruk jõudnud minu laua taha, minu käekoti kallal avastanud väga nõmeda huulepulga, mis loomulikult ei vasta brändile. Ja teatab, annab hinnanguid, et sellega ei ole võimalik küll ennast kaunistada. Ma ütlesin, aga kaunis inimene seda ei peagi tegema. Ja siis ütleb ema, et kas te teate, kuidas minu tütrega ringi käia? Ma ütlesin, ei sugugi mitte. Kolmas klass. Minu last ei tohi keelata. Minu last ei tohi pahandada ja kurjustada temaga. Minu last ei tohi üldse sundida ja minu last ei tohi õpetada. Sest tema on tulnud meid õpetama. Ja siis ma ütlesin, et aga töölepingud on küll vormistatud mul juba ära õpetajatega. Et kuidas me siis need kokku lepime? Ja veel hullem oli see, et meie kool asub ju maa peal. Eks terav keel on võib-olla teile kunagi olnud pahanduseks minule küll. Ema ütles, et ta võtab mõtlemise aja, aga kahe päeva pärast me kohtusime uuesti. Mina pakkusin kohe kompromissi, et vabandust küll, et kui see tundus niimoodi võib-olla ehmatav, aga tõesena meil on siin selles mõttes kinnistu vanemuise 33. Ja reeglid on sellised, et täidame neid siis, kui me oleme koolis, aga vabal ajal ei saa ju kool kohustada, mida keegi kus käib või millega tegeleb. Nii et tegelikult me õppisime vastastikku väga tõsiselt. See oli vaba kasvatuslik täiesti piirida hüperaktiivne laps, kellel oligi kogemus ja harjumus kõike katsuda, aga ega see kõigile ei meeldi. Teile meeldis, kui kogu aeg teie asjad on katsumisel ja kogu aeg kommenteeritakse, millised te välja näete ja selliste riietustega küll ei tohiks kooliõpetaja olla. Nii ta ütles kõigile õpetajatele ja õpetajad hakkasid tõsiselt vaatama esimestel kuudel oma riietust üle. Ausõna! Aga kuskil jõuluks saime temagi juba üle 5 minuti pinki, sest ta oli kogu aeg liikvel, katsus, näppis, keelata ei tohtinud. Aga teised lapsed olid ka väga hädas. Nii et nii palju siis minu kokkupuude tähelastest. Erivajadusega lapsed tõesti siis selles kõige paremas tähenduses, et küllap ongi meilgi erinevaid vajadusi ja kui õpetaja suudab ise tunda ennast erilisena, siis ta suudab märgata ka need erilised lapsed erilisteks. Väga vana teadmine, aga erivajaduste laste puhul on tunne see, et need vajadused hakkavadki sealt altpoolt erinevaks minema. Autistlikel lastel teatavad söögitavad, olete sellega kokku puutunud ju ka. Teil endilgi on kõik ju erinevad söögitavad, eks ju? Ma usun, et kuigi kiideti väga see lõunasöök ülesse, mis täna pakuti, ükski autistlik inimene pole oleks söönud, sest kõik oli segamini kokku pandud, on ju? Püha jumal juurvili ja makaronid ja lihad, väga maitsev, aga segamini. Nii et erivajaduste pool tahan öelda, et väga keeruline on aidata last, kui me ei vaata nendele alumistele osadele, erinevalt otsa, vaid hakkame ainult õpetama. Ja sellepärast on see õpetamisprotsess ääretult oluline. Tegevused või tugevused või nõrkused. Mul on hästi kurb, et enamasti me tegelikult püüame neid nõrkusi järgi aidata või tirida või tugevusteks teha. Et siis, noh, kui sa milleski oled nõrk, siis sa lähed õppiabisse. Kui sa midagi ei saa, siis sa pead treenima rohkem. Ja seal samas ajal jäävad tegelikult tugevused märkamata. Et mulle tundub küll, et loovkasvatus võiks ju üles leida need kohad ja me üritamegi oma laste puhul, kes on mitmeid koole läbi käinud, otsida need kohad, millele vajutada ja millele anda loov minek tulevikku, sest teie olete ju valinud ka ometigi kõige tugevamad enda omadused, mida te olete vorminud erialaks või kutseks. Seda siis koolis samamoodi. Jah, kunagi ei tohi ära unustada, et tegelikult ei ole klassis ainult lapsed, vaid on nende sõbrad, nende vanemad, olete vahest tajunud ja tundnud. Et laps on koos oma vanemaga ja räägib täpselt sama juttu või räägib psühholoogi juttu, et teate, ma olen väsinud, ärge tüütage mind selle ülesandega. Nii on. Et ei tohi unustada, et laps on üksinda, vaid ta on kogu ühiskonna osa
Ja kui minagi olen ainult üksikuna tunnis, siis ei saa ka mina hakkama, vaid mina võtan ka selle ühiskonna kaasa, beebikoolist, narkomaanidest ja omalastest pikituna. Ja väiksed märksõnad selle koha pealt, et õpeta ettevalmistus ja täienduskoolitus vist on natuke ajale jalgu jäänud ja need lapsed, kes koolis on, need on oluliselt ajast ees. Ehk siis mulle tundub, et me peame kogu aeg nende järgi minema, sest ei tea, kuidas tulevikuks need ette valmistada. Ikka mõtlen, et hea, kui me häid suhteid lastega hoiame, et siis julgeme nendega kohtuda ka 10 aasta pärast pimedas. Koolikollektiiv on ikka see trump, mis aitab õpetajal olla loov, kui ta seda tahab ja julgeb olla väärtused. Ja see koostöö, mis ikka me oleme harjunud, et kui midagi on hästi, siis kiidame ennast ja kui midagi on halvasti, siis süüdistame teisi. Aga tegelikult on see koostöö ikkagi üks väga magus asi, et kui õpetajate tuppa minna, siis on kohe näha, kellest sõltub koolide edetabel, on ju nii. Eksamitele viivad õpetajad on suured ja vägevad. Ja algklass kaob õpetajate toast, sest tema on kindlasti midagi valesti teinud või õpetamata jätnud, on ju nii. Kõiki tundi võetakse oskusainete alalt, sest see ei ole ju nii tähtis. Ja teraapiasse tullakse jälle oskusainet omandama, eks ole. Liigun, näen ja kogen maailma ikka nende kanalitega, mis koolis on kahjuks võib-olla tahaplaanile jäänud. Ja kadestan seda varianti, kelle sees on võrdselt nii praktika kui teadus. Vahest on mõnel rohkem teadust, mõnel rohkem praktikat. Küll oleks tore, kui me selle kõik saaksime kokku panna ja siis mõelda, et anda õpetajale vabad käed ja vaadata, mis välja tuleb. Ainult kuidas kaotada need pagana eksamid. Ega seal muud ei olegi, et õpetaja suudab kõike, kui tal ei oleks neid ootusi mingite kuupäevade või numbripallidega. Usaldagem ennast, elagem loovalt, kirjutagem raamatuid, tehkem seminaare kas või nii keeruliselt huvitavas kohas nagu Naissaare ja ilusat aastat teile!